E kuenta anual 2014 bo por bisa ta e dokumento den e fase final di e trayekto di un presupuesto. E den ta duna e kuenta kon e presupuesto a wòrdu ehekutá i esei mester wòrdu tratá i diskutí tambe den parlamento. Anto pa esei mi a trese awe tantu e kuenta anual komo e rapòrt riba e kuenta ei ku a wòrdu trahá ku e komentario dor di nos Algemene Rekenkamer, ku nos Kontrolaria General. Anto e dos dokumentonan ei dus sierto momento lo bin den tratamentu den nos Parlamento. Anto despues ku esei tuma lugá ku e kuenta anual ki wòrdu aprobá bo por bisa e trayekto, e prosedura di un presupuesto a kaba. E tabata un aña presupuestal tambe hopi ku hopi kambio. Meneer de Presidente kòrda nos mester hasi un presupuesto supletorio despues ku e Kolegio di Supervishon a tira un bista riba e presupuesto ku originalmente a wòrdu aprobá den Parlamento i ku a bin ku sierto sugerensianan. Nos a inkluí sugerensianan ei den e presupuesto supletorio i eseinan tur ta wòrdu respondí den e kuenta anual aki, kaminda ku entre otro tambe bo ta weta e sifrasnan ku tin di haber ku e reforma ku a tuma lugar riba tereno di penshun, kaminda ku nos a yega un reforma ku APFA pa loke ta trata e plan di penshun ku kual a hasiel sostenibel pa e añanan benidero. Mi ta contento cu Minister Bermudez a haci entrega dje esakinan y naturalmente prome stap ta pa duna tur parlamentario nan copia di dje, ya nan tambe por studi'e y nan por bo por bisa pone nan mes na altura dje informacion y siguiente stap ta pa tene un reunion riba dje. Entonces e ora nos por invita Minister tambe pa bin anto e ora tene un reunion riba nan. Nos ta na bíspera di un siere di aña parlamentario ku lo ta djaluna awo, kaminda ku den mesun momento lo bai eligí òf religí presidente di parlamento i tambe lo tin un resumen di kon henter e aña a bai, no solamente pa kantidat di reunion òf ki lei a pasa, pero tambe ta evaluá tur e komishonnan ku ta tin i kon e, bo por bisa, tur e trabounan a bai. Na djamars ta apertura aña parlamentario y esey ta nifica un aña parlamentario nobo caminda cu como voorzitter di Staten mi ta invita no solamente nos miembronan pero tambe diferente otro instancianan, organisacionnan cu tin conexion cu parlamento pa bin kinan. Su Excelencia señor Gobernador lo tira su discurso y lo presenta e ora e punto di bista pa tur esnan presente y mi ta kere e ora lo bira un inicio atrobe di un otro periodo Caminda cu nos ya caba ta preparando pa bay trata por ehempel presupuesto di pais Aruba y intencion ta pa trata esaki y aproba esaki prome cu aña cera y pa asina aña 2016 por habri cu un presupuesto aproba.